Police Report. Idol Lawrence, dito pa nga detalye. Good morning, please come in. Inrakurak ni Police Lieutenant Colonel Adrian Gayuchan, Chief of Police iti Batak City Police Station, ang investigar iti pamaltog ang napasamak iti June 29, 2025 iti Barangay Baay iti nasa Oa Syudad. Kuna ni Gayuchan asar saraken dang agdama dagiti dua suspek ang nakalugan iti motorsiklo. Basar ti datos iti PNP Batak ket daytoyan iti may kadua shooting incident iti daytoy atawen. Naamuan a daytoyan iti makapaminduan a daras a nagandat a mapapatay iti biktima, mabayan iti pamaltog, maysa iti 2016 ken iti agdama. Dinig out me the 2016 nga napaltugan na is the alleged nga suspect idi is kumbaga natayon iti kumbaga sakit. So kitkitaan mi amin nga anggulo ongoing pa lang gamin dagiti naala tayo nga footages ket medyo hanunay nga clear DJ mailasinan dagiti suspect kami naka-helmet da. So agbakbak tracking kami no ay nati nagapuanda then darbarong adati dadagdagan tatay dagiti panti CCTV footages nga naalami. So still ongoing pa lang. Ken awan ti imbaga na sir nga kariniri na dati nga susik na pamilya naman wenno pagayam awan pa sir. Sigon jay interview mi kini asawa na mismo jay victim kat awan mo then adadagdag jay kamag-anak nga in-interview mi jay hospital dirabi kat awan pa mo awan ti maibagada nga kumbaga kaaway da or ano man karili da kas din. So at large pa lang sir detoy suspect. Yes sir, at large pa lang. So manoda sir duwa? Duwa da sir na nakamotor da. So nag-e-effort tayo na baka sakali na ma-identify natin then maano yung ma-dig out yung investigation natin. Dinig out ni May naig iti daytoy ket nagpanawagan ni Police Lieutenant Colonel Gayuchan iti publiko kang runa nakadagiti testigo asa andang agalumiim nga umasideg iti naili na pulisya para iti panakasolbar iti daytoy a krimen. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.